Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah, amma ba'du. Pemirsa ATU Official di mana saja berada. Pertama-tama, yang paling utama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana melalui kudrat dan iradat darinya kita semua masih diberi ilmu yang panjang, diberi kesehatan, baik sehat jasmani, sehat rohani, terutamanya kita diberi nikmat iman dan Islam. Mudah-mudahan dengan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita ini, kita semua bisa mensyukurinya. Kita semua tidak bosan-bosan untuk beribadah kepadanya. Karena kita semua diciptakan oleh Allah ke dunia ini hanyalah untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kata Allah, tidak semata-mata kami Allah menciptakan manusia, manusia, illa liya'buduni, kecuali untuk beribadah kepadaku, kata Allah. Maka oleh karena itu janganlah bosan-bosan kita untuk bersyukur kepada Allah. Tetapi kita harus mengetahui apa itu syukur. Syukur itu bukan berarti kita mengucapkan alhamdulillah, atau bukan berarti kita gembira ria. Itu hanya sebatas syukur menurut etimologi saja. Ketika kita mendapatkan nikmat, qul alhamdulillah, itu hanya syukur menurut etimologi. Adapun syukur menurut terminologi itu adalah syarful abdi bijami ma an'amallahu bihi fi mukhliqi ajli. Yani syukur menurut etimologi, terminologi adalah simpulnya melaksanakan segala perintahnya, menjauhi segala larangannya. Seluruh nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, maka jadikanlah itu sebagai sarana untuk berbakti, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu syukur. Ketika kita diberi mata sehat, maka perlihatkanlah mata kita itu yang dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita diberi telinga yang baik, yang sehat, maka perdengarkanlah telinga kita kepada sesuatu yang baik menurut agama. Ketika kita diberi kaki yang sehat, maka pergunakanlah kaki kita ini, langkahkanlah kaki ini kepada jalan-jalan yang memang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu syukur secara terminologi. Jadi apa artinya ketika kita tidak punya uang, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakikatnya memberikan uang kepada kita, syariatnya melalui arizku minallah wa tarajul minannas, dari tetangga kita, dari sahabat karib kita, dari perdagangan kita, syariatnya. Maka itu apa artinya jikalau kita hanya sebatas mengucapkan alhamdulillah tanpa ada realisasi, tanpa ada aplikasi atau refleksi daripada nikmat beribu-ribu bahkan berjuta-juta nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Nah itu. Dan tak lupa selawat beserta salam semoga selamanya terus terlimpahkan kepada baginda alam, Nabi termulia, junjungan kita semua, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tak lupa kepada keluarganya, sahabatnya, tabiin dan tabiatnya, dan mudah-mudahan sampai kepada kita semua selaku umatnya. Kita ngawali kitab kitab Safinatun Najah. Insyaallah full tamat ya, bab naon, bab rukun Islam, bab rukun iman ya, pasal. Insyaallah tamat full ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Nafa mubarakalana walidinika walinasi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Safinatun Najah. Safinah itu adalah perahu, Najah itu keselamatan. Jadi Safinatun Najah secara lafdiyah, secara lafaz, secara arti, secara lafaz adalah perahu keselamatan atau perahu pitulung ya, perahu pitulung. Najah keselamatan, safinah perahu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Safinatun Najah kalawan ngalap berkah kunyebat jenengan Allah, sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat ageng di dunia kangge sadaya makhluk. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapari nikmat alit di akhirat kangge mukmin wungkul. Pertama-tama di sini musonib mengawali pembahasan kitab Safinatun Najah dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Maka timbul pertanyaan, apa sebabnya dan apa alasannya ketika musonib atau pengarang
dari berbagai kitab rata-rata itu diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Sehingga jarang kita menemukan atau menjumpai sebuah karangan ulama kitab tidak diawali dengan bismillah. Mayoritas hampir semua kitab, hampir semua kitab itu diawali dengan bismillah. Maka alasannya itu hanya dua. Yang pertama, kenapa setiap kitab diawali dengan bismillah? Alasan pertama, iqtidaan bil kitabil aziz. Karena mengikuti Al-Quran yang agung. Sebab Al-Quran yang jumlahnya 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat versi Ibnu Abbas, itu semua suratnya diawali dengan bismillah. Kecuali surat At-Taubah, itu tidak diawali dengan bismillah. Maka dikarenakan setiap surah di Al-Quran memakai bismillah awal surahnya, maka di sini musonif mengawali mengarang kitab juga diawali dengan bismillah. Ia ketidaan hanya mengikuti Al-Quran saja. Ya. Alasan kedua, karena ada sabda Nabi, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar ilaih. Selanjutnya alasan kedua, kenapa musonif pengarang kitab Safinah ini mengawali bismillah, alasannya karena ada keterangan atau ada sabda Rasul, setiap perbuatan, setiap urusan, setiap pekerjaan, setiap ucapan, setiap penglihatan, setiap pendengaran, setiap kelakuan yang tidak diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, dan mana perbuatan, pekerjaan, ucapan, dan seluruh aktivitasnya itu dianggap positif, zibalin, yang memiliki sifat positif, bukan kehadean. Maka ketika dikerjakan tanpa diawali atau tidak memakai bismillah, itu bahwa abtal. Kalau diibaratkan hewan, itu hewan yang tak berekor. Bayangkan kita punya domba, dombanya domba Garut, tandukna jawes-wes, otot kawat, tulang baja, bulu betis keris, bulu kelek gobed, bodeg segede gagang telepon, kumis segede naon paribahasana. Tapi pas ningali bujurna eta domba buntutan, pantas ente ya, ente pantas. Makanya goreng. Nah, pun sama ketika kita melakukan perbuatan baik, contoh kita ingin bersilaturahmi kepada orang tua kita, sebentar lagi lebaran kan? Sebentar lagi lebaran. Nah, ketika kita ingin bersilaturahmi tetapi tidak diawali dengan bismillah, maka hal itu adalah hampa. Ya, hampa seperti hewan atau domba tadi yang tidak berbuntut, atau ajdam atau hewannya hewan buduk, tidak bisa dikurbankan ya, kalau buntutnya potong, sukunya potong tidak bisa. Au aketok nah gitu. Makanya ketika kita ingin melakukan sesuatu yang dianggap baik oleh kita dan menurut syarak tentunya, maka awali dengan bismillah. Terus gimana kalau seandainya lupa kita membaca atau mengawali dengan bismillah? Maka fa'ti bi asnaiha. Maka kalau kita lupa di awal perbuatan atau di awal pekerjaan, di awal perkataan, maka bisa kita baca bismillah di tengah-tengah naon, di tengah-tengah aktivitas orang. Contoh orang enak rek ngaji, po bismillah heula, pas di tengah-tengah ngaji, orang inget tah, ya inget karena bismillah. Maka fa'ti bi asnaiha. Wah, baca dirinya bismillah fi awalihi wa akhirih. Udah baca. Itu bismillah. Ar-Rahmani Ar-Rahimi, yang mana zat Allah yang memiliki sifat Ar-Rahmani. Sifatna Allah anu maha welas. Allah memiliki Rahmaniyah, Allah memberikan nikmat kepada kita, nikmat Rahmaniyah. Dan yang kedua, Allah memberikan nikmat rahimiyah. Naon ari nikmat rahmaniyah? Ari nikmat rahmaniyah nyaeta nikmat anu gede. Maksud gede teh peda yang mencicipi, yang merasakan, yang menerima daripada nikmat rahmaniyah Allah itu seluruh makhluk, seluruh manusia. Baik yang kecil ataupun yang besar, baik yang putih ataupun yang hitam,
yang tinggi ataupun yang pendek, yang ganteng ataupun yang jelek, yang cantik ataupun yang buruk rupa, itu semuanya diberi nikmat oleh Allah. Baik yang non-muslim ataupun muslim, baik yang beribadat ataupun yang maksiat, baik yang taat ataupun yang suka melakukan mafsadat, itu semua diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Makanya disebut nikmat apa? Nikmat rahmaniyah. Berbeda dengan sifat ar-rahimi, berbeda dengan nikmat rahimiyah. Kalau nikmat rahimiyah itu adalah daqaiqun ni'am. Jadi nikmat-nikmat yang khusus diberikan kepada orang yang khusus pula. Contoh kalau di dunia misalkan semua orang memiliki telinga, ya kita juga memiliki telinga. Tetapi orang yang soleh itu, orang yang baik itu beda loh. Pendengarannya bahkan mampu mendeteksi suara ratusan kilometer misalkan. Kita bisa mendengarkan, oh pantasan si orang soleh dengan mukjizatnya sebagai waliullah, dengan apa? Dengan mukjizatnya sebagai contoh seperti Nabiullah, dengan mukjizat, dengan karomatnya contoh seperti waliullah, dengan maunahnya contoh seperti mukmin soleh. Itu adalah daqaiqun ni'am. Contoh lagi, kita memiliki otak, ya semua juga punya otak. Cuman ada orang yang pintar, ada orang yang bodoh, ada orang yang begitu cerdas, bodas, ada yang orang yang begitu kurang cerdas. Maka yang diberi daqaiqun ni'am, yang sedikit itu, yang minoritas itu namanya rahimiyah Allah. Itu kalau di dunia. Sedangkan kalau di akhirat, nikmat rahimiyahnya Allah adalah itu khusus diberikan oleh Allah, spesial diberikan kepada orang-orang muslim, spesial diberikan oleh Allah kepada orang-orang mukmin. Maka qad aflaha man zakkaha wa qad khaba ma dassaha. Maka sungguh beruntung, sungguh bahagia bagi orang muslim, bagi orang mukmin yang selalu mensucikan dan membersihkan dirinya, dan sangatlah rugi, sangatlah gitu pokoknya pikeun jalma anu ngagotoran, ngagogoreng dirina, jiwana. Beda. Nah, kenapa? Karena di akhirat kelak ada nikmat rahimiyah, apa? Surganya Allah. Jadi makanya yang masuk surga itu dalam Al-Quran, dalam hadis itu adalah orang-orang mukmin, orang-orang yang muslim. Insya Allah akan masuk surganya Allah, ya. Insya Allah akan masuk surganya Allah. Itu nikmat. Jadi sedikit yang merasakannya, banyak yang tidak merasakannya. Bismillah ya. Loh. Alhamdulillah, ari sadaya puji anu opat lillahi eta tetap kagungan Allah. Kalau nanya Rabbil alamina anu mangeranan sadaya alam. Lalu memanjatkan puji kepada Allah. Alhamdulillah. Jenis pujian itu ada 4. 1, qadimun lil qadimin, puji Allah kepada Allah. Wallahu sami'un alim. Yang kedua, puji makhluk kepada Allah. Ketika kita mendapat nikmat, alhamdulillah, hatur nuhun ya Allah. Atau puji Allah kepada makhluk, contoh seperti Allah Subhanahu wa ta'ala memuji Nabi Adam alaihissalam, innallaha astafa Adam. Terus ada puji makhluk kepada makhluknya, contoh seperti kita, kamu sangat ganteng, kamu sangat cakep, baik banget. Nah itu pujian baik Allah kepada Allah, Allah kepada makhluk, kita kepada Allah, dan kita kepada kita. Itu namanya adalah pujian, jenis pujian hakikatnya milik Allah. Maka ketika kita dipuji oleh orang lain, maka kembalikan kepada Allah, alhamdulillah. Jangan lantas ketika kita dipuji hidung kita hiber. Gituan dah. Ulah ya. Yot ah. Wabi jeung ka Allah wungkul nasta'inu nyuhunkeun pitulung abdi sadaya. Ala umuri dunia tina masalah urusan dunia wadini jeung urusan agama. Maka ketika kita ingin beribadah, ketika kita ingin bermuamalah, ketika ingin beribadah baik sosial ataupun ritual, horizontal ataupun vertikal, mahdo ataupun guer mahdo,
mengerjakan yang menjadi perintah atau menjauhi apa yang dilarang, maka jangan lupa selamanya kita harus nasta'inu. Kita semua harus meminta pertolongan kepada Allah. Karena apa daya tangan tak sampai aku ingin meluk gunung. Kita di alam dunia ibaratkan wawayangan, usik diusikan, malik dimalikeun, taya tangan pangawasa, kieu lain kitu salah, lain urang anu boga, tapi Allah Subhanahu wa taala anu memiliki kita semua. Nah. Wa sallallahu wasallam wa shalla jeung muga maparin rahmat sa Allah Gusti Allah. Wa salama jeung kasalamatan Allah ala sayidina kanabi kadunungan urang sadayana Muhammadin tegasna kanjang Nabi Muhammad hatamin nabiyina anu jadi panuntungan para nabi. Dan sholawat serta salam mudah-mudahan selamanya tercurah limpahkan kepada baginda Rasul yang mana Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu merupakan akhirul anbiya wa khatamin nabiyyin, merupakan akhir dari para nabi dan menjadi nabi penutup. Kata Nabi, la rasulah wala nabiyya ba'dah. Wa alaihi jeung ka keluarga Nabi. Lalu kita panjatkan lagi sholawat salam semoga terlibatkan kepada ahlul bait Nabi wa sahbi jeung ka sahabat Kanjeng Nabi ajma'ina tegasna sadayana wala haula jeung teu daya teu upaya wala quwata jeung teu kakuatan eta tetep wala haula teu daya teu upaya dina enggone ngalaksanakeun taat ka Allah wala quwata jeung teu gaduh kakuatan dina enggone ngajauhan larangan Allah illa billahi kajaba ku pertolongan Allah al ali anu maluhur al adimi anu maha agung. Awal paslun ari ieu eta hiji pasal arkanul islami ari pirang-pirang rukun Islam hom satun eta aya 5. Syahadatun tegasna kahiji ngucapkeun syahadat bersaksi an kana sanyana kalakuan sareng tingkah la ilaha teu aya di pangeran anu mawujud anu wajib diibadahan anu hak ditaati parentah sareng laranganna illallahu kajaba Gusti Allah wa anna Muhammadan jeung bersaksi saestuna Nabi Muhammad Rasulullah eta utusan Allah. Wa iqamus sholati jeung kadua ngadageun salat wa itauz zakat. Jadi ari rukun Islam teh para hadirin wa dia balad ate official sadayana. Rukun Islam teh aya 5 hiji syahadat mengucapkan 2 kalimat syahadat. Maka seseorang ketika mengucapkan 2 kalimat syahadat maka orang tersebut sudah bisa disebut orang muslim. Ada non muslim nih, ada non muslim. Ada dari Buddha, sahabat sebangsa kita dari Konghucu, dari Buddha, dari Nasrani, dari Katolik, dari Kristen. Ingin masuk muslim maka qul asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul, maka bisa disebut Islam. Maka ketika seseorang yang tadinya non-muslim lalu mengucapkan 2 kalimat syahadat, bersaksi bahwasannya tidak Tuhan selain Allah, tidak ada nabi terakhir kecuali Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka jadi itu menjadi saudara seagama kita, menjadi saudara seakidah kita. Maka haram darahnya keluar, haram hartanya dirampas, karena itu saudara kita. Yang kedua, rukun Islam teh wa iqamus sholati jeung ngadegeun salat. Rukun Islam adegeun salat. Salat nu 5 waktu, duhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat, subuh 2 rakaat. Tah eta anu 5 waktu kudu dilaksanakeun, aqimus shalah kudu dilaksanakeun anjeun kana salat. Ya. Matak sajalma anu teu ngalaksanakeun salat bari ingkar hatena. Dalam hati dia mengingkari akan kewajiban salat kepadanya, maka awas hal itu dapat mengeluarkan seseorang dari keislamannya.
Tapi kalau seandainya orang tidak sholat, tetapi hatinya tidak ingkar. Kenapa tidak sholat? Malas. Tapi kamu meyakini bahwasanya sholat itu diwajibkan kepadamu. Ya saya yakin bahwasanya sholat itu merupakan kewajiban, tapi saya malas melaksanakannya. Maka itu masih bisa disebut muslim. Cuman muslim-muslim fasik karena tidak mau melaksanakan sholat. Awas. Jangan salah kaprah. Sutak seutik kafir, jangan ya. Kenapa? Karena ketika masalah akidah itu merupakan pilihan antara dua, murtad atau tidak. Jadi jangan seenak udah dewe. Kalau ingin lebih detail memahami dan mempelajari tentang murtad, simpel kitabnya, mudah dibaca dalam kitab Sulamut Taufik karangan dari Syekh Nawawi Al-Bantani. Lihat pemurtadan. Maka ketika ada seseorang masuk ke dalam gereja seperti yang sedang viral hari ini, maka itu mudah kalau kita ingin mengetahui menurut pandangan para ulama Nusantara khususnya yang diakui oleh dunia, yakni Syekh Nawawi Al-Bantani. Coba lihat dalam kitab Sulamut Taufik seperti apa ketika seseorang masuk ke dalam gereja, tujuannya mau apa, maksudnya mau apa. Wa ita zakati jeung katilu mayar zakat. Zakat fitrah, zakat mal ya, zakat ingon-ingon, zakat barang dagangan, zakat zakat harta, zakat palawija ya pare sesuatu anu pakai apa kuatan zakat, ada zakatan tanya zakat fitrah, zakat tanda. Lanjut wa saumu ramadhana jeung puasa di bulan Ramadan. Nah, ieu puasa wajib dah. Adapun puasa Senin Kamis sama sunnah. Puasa Nabi Daud sunnah. Adapun yang wajib mah kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syam. Ramadan tah. Ada diwajibkan bulan Ramadan yang mana awal mula diwajibkan atau turunnya perintah puasa ini di bulan Ramadan adalah tahun kedua Hijriah. Setelah Nabi ada di Madinah. 2 tahun dia ada di Madinah. Wahijul bait, dan yang nomor kelima rukun Islam itu adalah munggah haji ke Baitullah. Mudah-mudahan kita semua bisa melaksanakannya munggah haji. Maka munggah haji ini, berangkat haji, yang pertama itu adalah hukumnya wajib. Ya, hukumnya wajib. Ya. Yang kedua dan seterusnya itu sunnah. Jadi kewajiban haji, kewajiban umroh dalam seumur hidup itu hanya 1 kali. Adapun yang selain 1 kali itu menjadi sunnah. Tetapi meskipun yang selain itu hukumnya sunnah, ketika kita sudah melaksanakan atau kita sudah ada di tengah-tengah runtuhan ibadah haji, maka wajib kita menyelesaikannya. Contoh kita setiap tahun munggah haji, lalu ketika kita ada di tahun terakhir munggah haji misalkan, kita malas pulang aja ke Indonesia, tidak bisa, harus dikhotamkan, harus dibereskan. Sunat itu pangkatnya, tapi ketika kita sudah ada di dalam ibadah tersebut, maka selesaikan. Contoh seperti kita ya, sholat sunnah itu pangkatnya sunnah, qobliyah, ba'diyah, awabin, duha. Tetapi kita sedang ada di tengah sholat, itu kita harus wajib pertahankan, jangan dibatalkan, kecuali ada uzur tertentu ya. Iya ngan, tapi ibadah haji mah eta mah dikhususkeun ka saha man kajalma istato'a anu kaduga anu mampu itu si iman, kaduga karena biaya, kaduga karena berangkat, kaduga karena ngabian keluarga di imah, keluarga biaya mahanana dah. Ya, jadi hari haji mah kudu nasib jeung nisab. Moal aya nasib tapi teu nisab. Aya nasib tapi teu nisab, aya deui nisab tapi teu nasib. Jadi ibadah haji mah kudu aya nasib jeung nisab da gitu. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Arkanul imani ari pirang-pirang rukun iman sitatun eta ya genep. Rukun iman tadi mah rukun Islam, rukun iman sesuatu anu wajib kurang diyakini, sesuatu anu wajib kurang diimani eta teh genep. Mudah seeutiknya, seeutik genep. Mana nu genep teh? Antu mina tegasna kahiji yen ngimankeun anjeun billahi ka Gusti Allah. Jadi rukun iman yang pertama iman kepada Allah. Maka iman kepada Allah itu merupakan awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiaqani. Kewajiban yang pertama kepada setiap insan, kepada setiap mukallaf, yakni ma'rifatul ilah. Ma'rifat kepada Allah. Sebelum ada wajibnya sholat, sebelum ada wajibnya puasa, itu setelah kita meyakini akan ketuhanan Allah.
meyakini akan kemahajamalan Allah, akan kekoharan Allah, akan kejalalan Allah, akan kejabaran Allah. Jadi kita memarifatan Allah itu kepada zatnya, kepada sifatnya, dan kepada af'alnya. Sehingga dalam sifat Allah ada yang namanya sifat wahdaniyat. Satu datnya, satu sifatnya, dan satu pekerja satu yang memiliki asal kerja. Itu wahdaniyat. Iman kepada Allah. Wa malaikatuhu jeung kadua iman ka malaikatna Allah. Setelah iman kepada Allah, yang kedua iman kepada malaikat. Apa itu malaikat? Malaikat itu merupakan nurun latifatun. Malaikat itu merupakan zat atau makhluk yang diciptakan oleh Allah dari cahaya. Latif lembut, tidak punya syahwat. Jadi malaikat tidak pengen kawin. Jadi salah kacida, salah kaprah, lamun jalma ngucapkeun malaikat Jibril nikah, edan eta jelemanya. Malaikat tidak punya syahwat, bro. Sehingga imana malaikat la yajidu wa la yanqusu, tidak akan mengurang, tidak akan tambah. Seperti itu terus malaikat ibadahnya. Beda dengan para nabi. Kalau para nabi itu yajidu wa la yanqusu, tambah terus tanpa kurang. Ada lagi iman kita. Kalau iman kita yajidu wa yanqusu, terkadang kurang, kadang tambah iman kita. Maka dengan apa tambahnya iman kita? Yajidu bit ta'at wa yanqusu bil maksiat. Tambahnya iman kita itu dengan taat kepada Allah, dan kurangnya iman kita itu dengan maksiat kepada Allah. Gimana? Wa kutubi jeung katiluna iman kana pirang-pirang kitab Allah. Tah. Wajib deui, urang wajib kurang diimani teh nyaeta wajib. Wajib naon? Wajib meyakini dan wajib menerima kitab Allah. Yang mana jumlah kitab, nanti dulu ganti peci dulu ya. Dengarkan saja Mila. Nah, ganti peci ya. Jangkung teuing. Nu katilu rukun iman teh nyata iman karena kitab-kitab Allah. Ari kitab Allah wajib kurang dikanyahokeun eta teh kabehna aya 4. Ngan tapi menurut dina syarah Safinatun Najah, kitab Allah itu jumlah yang diturunkan kepada para nabi dan para rasul itu jumlahnya ada 114. Ada 114. Tapi yang wajib kita imani itu hanya 4. Yang pertama kitab Jabur, yakni kitab Allah yang diturunkan kepada Nabi Daud alaihissalam. Yang kedua ada kitab Injil, yakni kitab Allah yang diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Ada lagi kitab Taurat. Kitab Taurat jadi kitab Allah yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Dan yang terakhir yang 4, kitab Al-Quran, ya, lain Al-Quran, ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada baginda Rasul, dari baginda Rasul. Tetapi Al-Quran lebih mulia ketimbang kitab yang lainnya. Sehingga kalau kita membaca Al-Quran meskipun tidak hafal maknanya, itu al-muta'abbadu bitilawatih, bisa jadi ibadah dengan membacanya meskipun kita tidak mengetahui maknanya. Berbeda kalau kita berdoa kepada Allah, itu tidak punya nilai plus, tidak punya nilai ibadah di hadapan Allah kalau kita tidak mengetahui maknanya. Maka kalau berdoa kita harus tahu maknanya, ya, tahu maknanya. Apa? Wa rusuluhu, yang nomor kaopat iman ka para rasulna Allah. Tak iman ka para rasul, aya nabi aya rasulnya, bedanya. Ari rasul mah insanun uhiya ilahi bisyar'in wa yu'maru bitablighihi, itu rasul. Jadi sosok manusia yang diberi wahyu oleh Allah lalu diperintahkan untuk menyampaikan atau
mendakwahkan, mensyiarkannya kepada umatnya, itu Rasul. Contoh Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Ilyasa, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Adam, itu Rasul. Itu Rasul, diperintahkan untuk berdakwah kepada umatnya. Ada lagi Nabi. Apa itu Nabi? Nabi itu insanun uhiya ilaihi bisyar'in walam yu'mar bitablighihi. Kalau Nabi itu manusia merdeka, manusia yang diberi wahyu oleh Allah, tapi walam yu'mar bitablighihi, tetapi tidak diperintah untuk berdakwah kepada umatnya. Contoh Nabi Khidir, Nabi Uzair, ada Nabi Sis, ya. Itu nabi, ya. Itu nabi. Bahkan Zulkarnain, ya. Itu kata sebagian riwayat itu dalam nabi, tapi walau alam, ya, dalam Nyurat Tauhid itu masih diikhtilafkan terkait nabiannya. Nah, itu nabi, ya. Jadi kalau nabi itu manusia mulia, manusia luar biasa, diberi wahyu oleh Allah, biasa diberi wahyu oleh Allah, tapi tidak diperintahkan untuk berdakwah. Makanya ada nisbat, setiap rasul pasti nabi. Karena rasul, sebelum rasul itu nabi dulu, ya. Calon nabi, rasul. Contoh Nabi Muhammad, calon nabi, lalu diangkat oleh Allah ketika umur 40 tahun jadi rasul di Gua Hira, ya. Tapi setiap nabi bukan berarti rasul, ya. Bukan berarti rasul. Ada nabi tapi bukan rasul, seperti Nabi Khidir. Nabi Khidir nabi. Bahkan paling terkenal itu kisah-kisahnya sampai di Nusantara, kisah-kisahnya, ya. Nabi Khidir, sang nabi sakti katanya, mempunyai ilmu kasyfu katanya. Tapi bukan rasul, meskipun nabi tapi bukan rasul. Beda dengan rasul. Rasul itu pasti nabi tadinya. Makanya perbedaannya hanya sedikit. Kalau nabi diberi wahyu tapi tidak diperintahkan dakwah, kalau rasul diberi wahyu dan diperintahkan berdakwah kepada umatnya. Rasul. Lalu jumlah rasul, jumlah para nabi, ini keseluruhan, ya. Jumlah para nabi dan para rasul yang diturunkan oleh Allah, yang diutus oleh Allah ke muka bumi, itu jumlahnya 124.000, ya, menurut Qiyal. Itu 124.000, itu nabi dan rasul. Bahkan dalam Syarah Riyadul Badi'ah itu ada nama-namanya, ya, ada nama-namanya. Sedangkan para rasul yang diturunkan oleh Allah itu menurut Qiyal ada 313, 314 ila 315. Itu dalam syarah Riyadul Badi'ah. Dalam syarah kitab Riyadul Badi'ah diceritakan nabi dan rasul. Itu rasul yang 313 itu nama-namanya ada. Nama-namanya ada. Kalau ingin tahu, gitu, nama rasul yang 314 itu siapa aja? Tinggal cari di syarah itu ada. Sedangkan yang wajib kita ketahui, yang wajib kita imani, yang wajib kita ketahui itu hanya apa? Hanya 25 nabi dan rasul saja. Dari mulai Nabi Adam, Idris, Nuh, Soleh, Musa, Ibrahim, Lut, Ishak, Ismail, Ayub, Yusuf, Yakub, ya. Zulkifli, Harun, Musa, Ilyasa, Sulaiman, Daud, ya, Zulkifli, Harun, ya, gitu kan? Harun, Isa, lalu Nabi Muhammad SAW. Itu merupakan nabi-nabi yang wajib kita Yang wajib kita ketahui. Itu rukun iman, ya. Wabil yaumil akhiri jeung nomor kalima iman kana poe akhir, poe kiamat. Jadi kita harus meyakini bahwasannya di balik dunia ini sudah ada alam untuk menjadi kehidupan kedua nanti untuk kita semua. Kita berbeda dengan makhluk yang lain. Kita berbeda dengan hewan. Ketika hewan meninggal, ya sudah, urusannya beres. Tapi kalau kita manusia, ketika meninggal masih banyak urusan. Maka ada peribahasa mengatakan, kenapa di dunia banyak pengadilan tapi sulit mencari keadilan? Maka jawabannya itulah kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadakan kehidupan kedua setelah kematian, untuk mengadili orang-orang yang belum tuntas peradilannya di dunia ini. Wabil qadari jeung nomor kagenap iman kana qada-qadar, khairi tegas sama alus-alusna itu qadar wa syarihi jeung goreng-gorengna qadar minallah itu Gusti Allah Ta'ala. Yang nomor kagenap kita wajib mengimani segala sesuatu yang menimpa diri kita, baik itu kesenangan, baik itu kegalauan, baik itu kekayaan, baik itu kemiskinan, baik itu cobaan, baik itu ujian, atau baik itu anugerah, itu semua hakikatnya dari Allah. Wajib kita imani.
Maka ketika kita sudah mengimani bahwasanya itu semua dari Allah, anak dari Allah, mertua dari Allah, istri dari Allah, kita sakit Allah, maka tugas kita cuma dua. Ketika dalam musibah kita sabar, ketika dalam anugerah kita bersyukur. Cuma itu. Tapi sayang, 1000 kali sayang, orang itu lupa akan semua kejadian, akan aktor intelektual di balik semua peristiwa itu. Padahal ingat Allah Subhanahu wa taala. Itu yang menciptakan semua. Paslon Arya Taiji pasal wa makna la ilaha illallah, ari makna jeung ari maknana lapad la ilaha illallah. La ma'buda eta teu aya di pangeran anu wajib diibadahan bihakin kalawan sabenerna. Fil wujudi dina ayana illallah kajaba Gusti Allah. Jadi kita wajib ibadah kepada Allah. Ulah ibadah kana tangkal kai, ulah ibadah kana batu gede, ulah ibadah kana hulu cai, tapi ibadah ka Gusti Allah. Innallaha ya la yaghfiru ayyushraka bih. Ketika kita beribadah kepada Allah, insya Allah kita akan mendapatkan berkah. Tetapi kalau kita beribadah kepada selain Allah, kita itu sudah musyrik kepadanya. Ketika kita sudah musyrik, ingat Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampuni dosa ya, kecuali dosa selain musyrik. Ingat. Kalau musyrik berat. Paslon Arya Tahiji pasal alamatul bulugi ari pirang-pirang cerina balik salasun etaya tilu. Ciri balik ya, ciri dewasa. Tamamu om dia syarata sanad. Kaye tamamu homsa asyarata. Tegasna kaye sampurna umur 15 tahun bizzakari di lalaki wal sedawewe. Wali tilamu jeung kadua biji ma bizzakari walung sakari jeung awewe litis sinina karena umur 8 tahun. Walai itu jeung nomor katil hen fil unsa khusus di awewe litis sinina karena umur 8 tahun. Jadi hitungannya hitungan komariah, bukan hitungan syamsiah. Hitungan hijriah, bukan hitungan masehi. Karena hitungan masehi dan hijriah itu berbeda. Kalau hitungan Masehi dengan Hijrah itu bedanya itu 11 hari per tahun, 11 hari. Maka kalau disebutkan 9 tahun sempurna umur 15 tahun, berarti beda, tinggal kalikan aja 11 kali 15 berapa. Jadi yang menjadi patokan hitungan balik itu adalah bulan Hijriah, bukan Masehi. Paslun ari taiji pasal syurutu ijza'il hajari. Ari pirang-pirang syarat susuci ku batu sama niatun eta teh aya 8. Ayyakuna tegasna hijieun kabuktian itu tayamum bisalah sati ajarin eta ku tilu pirang-pirang batu. Wayan ko jeung nomor kadua yang bersih naon almahdu tempatna wa alaya jipa jeung nomor katilu yen ulah kaburu garing naon adan sunajisna. Wala yang takila jeung yen kapaden ulah puna pindah itu najis. Wala ya proa jeung ulah wakayan datang alai kana itu najuna wana khoru najis sejen. Wala yuja awija jeung yen ulah ngaliwat itu najis sofha tau kana lupat lepet bebokong jalma wa siapa tahu jeung kana hasapana si jalma. Wala yusiba jeung yen ulah keunah ku itu najis naon maun cai. Wang takuna jengken kabuktian naon al ajaru pirang-pirang batuna tohirotan eta anu suci. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari teji pasal udah lepas di alun-alun furudul wudu'i ari pirang-pirang paruna wudu sitatun eta ya genep. Al awalu hari nomor kahijina an-niyatu eta niat. Asani hari nomor kadua na goslul wajhi eta ngumbah rarai. Asalisu hari nomor katiluna goslul yadaini eta ngumbah panangan dua. Ma'al mirfaqaini sarta si kudua nana. Ar-rabi'u hari kaopatna masu syai'in eta ngusapiji perkara minarositina sirah. Al-khamisu ari nomor kalimana goslur rizlaini eta ngumbah
sampean dua ma'al ka'bah ini sarta memuncangan dua nana asadisu ari nu pang sadis-sadisna kagenep atartib eta tartib lanjut paslun ari eta hiji pasal aniatu ari niat qasdus syai eta ngamaksud hiji perkara muktaronan bari dibarengan bifili kumigawena itu wa mahaluha jeung ari tempatna itu niat alqalbu eta dina hate jadi niat dalam hati wa talafudu jeung ari ngucapkeunana biha kana itu niat sunnatun eta teh sunah wa waqtuha jeung ari waktuna itu niat yanda gusli awali juz'in eta dina nalika ngumbah mimiti juz minal wajib tina rarai wa tartib jeung ari ngaran tartib Allah yuqaddima eta yen ulang ngaheulakeun si jalma udwan kana hiji anggota la udwin manderikeun anggota sajen itu tertib ieu tertib teh ngaheulakeun anu kudu ti heula manderikeun kudu panderi tuh wajah niat terus wajah tangan rambut kaki maka jangan dibalik kaki, tangan, wajah, rambut nggak boleh. Satu tertib. Bis paslun arya eta hiji pasal alma'u ari cai qalilun eta aya cai saeutik wa katsirun jeung cai loba. Al qalilu ari cai saeutik ma eta perkara dunal kulata ini anu tetep itu mah anu kurang tina 2 kulah. Wal katsiru jeung ari cai loba kulatan eta 2 kulah. Paksal leuwih loba. Al-qalilu ari cai saeutik ya tanajjasu eta bisa mutanajis itu mau qalil biwuqu'in najasati kutumibana najis fihi itu maul qalil wa ilam yatagoyyar jeung sanajan teu narima barobah itu mau wal mau jeung ari cai al-kasir anu loba la ya tanajjasu eta teu narima mutanajis itu maul kasir illa iza tagoyyara kajaba di mana-mana barobah naon ta'mu rasana itu mau aulauno atawa rupana itu mau aurihuhu atawa ambeuna itu mau paslun ari ieu eta hiji pasal mujibatul gusli ari pirang-pirang anu wajib adus sitatun eta ya genep ilajul hasyafati tegasna kahiji ngasupkeun hasyafah fil farji dina farji wa khurujul maniyyi kadua keluar cai mani wal haidu katilu haid wan nifasu jeung katilu nifas wal wiladatu jeung kali mangajuru wal maut jeung maut taatan wajib kana wajib adus wajib sarada paslun ari ieu teh hiji pasal furudul gusli ari pirang-pirang parduna adus isnani eta ya 2 aniatu tegasna kahiji niat wa ta'mimul badani ini kadua ngawalatan sakabeh badan bil maiku cai gampangnya meunya paslon ari ieu eta hiji pasal syurutul wudu'i ari pirang-pirang syaratna wudu asyaratun eta ya 10 al islamu tegasna kahiji islam wa tamyiju jeung kadua tamyiz hidang wan niqa'u jeung katilu bersih anil haid tina haid wan nifasi jeung tina nifas wa amma jeung tina perkara yamnawan nu nyegah ieu ma usulal mai kana tepina cai lal basyarati kana kulit wala yakuna jeung yen ulah kabuktian alal udwi tetep luhurun anggota naon ma perkara juga yiru anu ngabarobahkeun itu ma alma kana cai wal ilmu jeung kudunya bi parodiyati kana kaparduana wudu wa alla yatakida jeung iluan nekatkeun si jalma pardon kana hiji pardu min furudihi tina pirang-pirang kaparduan wudu sunnatan kana sunat wal mau jeung caina atohuru eta nusu wal mau jeung caina atohuru suci wa dukhulul waqti jeung asup waktu wal muwalatu jeung tuluy-tuluy lida imil hadasi pikeun jalma langgeng hadas paslun ari eta hiji pasal nawaqidul wudu'i ari pirang-pirang nu ngabatalkeun kana wudu arba'atu asya eta ya 4 pirang-pirang perkara al awalu ari nu kahijina al khariju eta nu kaluar min ahadis sabila ini tina salah hiji palawangan 2 min kubulin bukti nama tina kubul au duburin au tina dubur rieun angin au garo tawalianti angin ilal mania kajaba cai mani asani ari nu kaduana zawalul aqli eta hilang akal binaomin ku sabab sare au goirihi atawa lianti sare
illa naumi qaidin kajaba sarina jalma anu diuk mumakinin anu netepkeun mak adahu kana tempat diukna si jalma minal ardi ti muka bumi asalisu ari nu katiluna yaltikau basyarata rajulin eta pantal dua kulit lalaki wa mraatin jeung awewe kabiro ini anu gede dua nana ajnabi ini anu dengan dua nana min goriha ilin kalawan teu aya anu ngahalangan Arabi'u hari nu kaopatna masuk kubulil adami eta nyabak kubul anak Adam au khalqati duburi atawa nyabak bubul dubur anak Adam bibat nirohati ku dampal tampah au butunil aswabi'i atawa ku dampal pirang-pirang ramu paslon ari ieu eta hiji pasal man ari siapa wong ing taqodo eta narima batal naon wudu nasiman harumata haram malaikat siman naon arbaatu asya'a opat pirang-pirang perkara jadi jalma atau buka wudu maka haram melaksanakan 4 rupa hiji as-sholatu tegasna kahiji haram salat wa tawafu jeung kadua haram tawaf wa masul mashafi jeung kadua tilu haram masalah Quran wa hamlu jeung haram mawa Quran wa yahrumu jeung haram alal junubi ka jalma anu junub sita naon sita tu asya'a genep pirang-pirang perkara as-sholatu tegasna kahiji haram salat wa tawafu kedua haram tawaf wa masul mashafi jeung katilu haramnya masalah wa amlu jeung haram wa masab jeung haram cicing fil masjid di masjid wa qiraatul qur'ani jeung haram maca Quran wa yahrumu jeung haram bil haidi ku sabab haid naon asyratu asya 10 pirang-pirang perkara as-sholatu tegasna kahiji haram salat wa tawafu jeung kadua haram tawaf wa masul mashafi jeung wa amlu jeung haram wa mashab wa lubsu jeung haram cicing fil masjid di jero masjid wa qiraatul qur'ani jeung haram maca Quran wa saumu jeung haram puasa wa talaqu jeung haram ditolak wal mururu jeung haram ngaliwat fil masjid di jero masjid in khafas lamun masieun si awewe talwi tau kana urat aretna ngurang ati masjid wal istimta'u jeung haram dialap suka mimatina perkara baina surratin tetep itu antara bujal rukbati sareng tuh wallahu a'lam.